Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tusuderuas na mandohoti parmingguanon. Martua maakan naro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion ima namargoar Minggu Palmarum lapatanna mare-mare. Topik mingguta sadarion idama naroma rajami manopotho atong tapuji ma debata di bagasan las ni roha tayendeon ma sangap di Jahoba. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jahoba, ay targogot doau, maras do rohaku dohot dagikku, alay anggo au, tuhodo au marhaporusan ale Jahoba, nikudo hodo debataku, marguru tu tanganmu do akka parsoryoki, say palua maaus yang tangan ni akka musuku, dohot sian akka na mangolotongi au, ale Jahoba, sayunang paurak au, ay hodo na hujo,
say palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di banua gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diwalaniho anakmu nasasadai, di leon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami, sahatuhaw na pinarsilangi. Say patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami, makaporsyai hasesan ni dosa nami. Asa unang mandeli hami ala ni dosa nami. Alay asa positutu rohanami di asin ni roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, sian pesalmen bindu onopulualu ayat 5. Endehon hamuma debata, puji hamuma goarnai. Palendes hamuma dalan di ibana, namarhureta di halongonan, Jahobado goarna, jala marolopolop mahamu di jolona, imasahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan, saya pargogoi mahami, mangulau na hombar patikmi. Amin.
ni debata tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadion mi manopoti jala mangangguk kondosan nami. Masajojot warsay hami ho marhite-hite pikiran doot hata doot pambayanan nami narwai dang huhalungi hami ho siyan nasa rohan nami doot nasa ate-ate nami doot nasa tondi nami doot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubayan hami dibaheni tamado rimasanmu jalaumanmu hami tuhamatean saleleng-ileleng na alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham na godangi mangido siyan nasa rohan nami hasesan ni dosa nami saluhut na sayurupi mahami paubahon rohan nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo kami doot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asi maroham di hami na dangolon. Amen. Tabegema hata ni debata taringot wahasesani dosata. Ay dangadong imbar ni i, ay saluhod do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor binahe ni basa-basa marhite siyan asi ni rohana. Hinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasiyan marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digidyang. Amen. Kurian itu hata tabuka bema bibelta tajama hata ni debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion ima dan dienet sian buku pesalmen bindu 72 mamuka sian ayat sada satro di ayat 10 sada tajama secara responsoria songonondo hata ni Tuhani sian si Salomo ale debata say pasahat ma akka panguhummu tu rajai, jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asa marparbuehon hadameon akka dolok ni bangsoi, jala maruli hati goran akka robean. Sayhoma dihabiari halak saleleng adong mata niari jala saleleng tarida bulan marsundut-sundut. Martunasi ma diaka arinai partigori jala manibuk-nibuk hadameon rodi nasoadong be bulan.
ikon marsomba di jolona akka pangisi ni halongonan, jala dilatan iaka musuna orbuk. Rap mahita di ayat 10 sada, jala sombaon ni sude raja ibana, luhut doaka parbegu mangoloi ibana. Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tidakon maha porseo tai, songon na hinatidakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imanan ni si Maria, nagabgabean siyan tondi parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaw na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tumonotoro dung di tanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manay ke surgo, lahundul tu siyamun ni debata Jehovah, amanay pargugo naso hatudosani, di sima ibana pay mulaksugot tutanoon, mangumi halak na mangulo dohot na mate, au porsea di ton di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato paniala Kristen akka na badia, dohot di asesan ni dosa, dohot di atay na mandok, mulak mangulo sugot daging ni halak naong mate, dohot ang uluan na sorasuda. Amen. Marende kor inakamis, diututi kor amat.
Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguon. Tikting di huriata di bagasan minggu tanggal 24 Maret 2024. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu palmarum lapatana mare-mare. Doho topik idama na Roma rajami manopotho. Dua pertanyaan sektor. Mardomu tu hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 ima pesta parningotan hari hamamaten itu hata Yesus di hari Jumat saderi mangulon majolo pertanyaan wik di huriata jala diuduti mamuse di hari Jumat tanggal 5 April 2024. Nah patuluhon warta Dewan Koinonia PA seksi kategorial punguan kur dohot pelajar sidi. Berhubung minggu nanaengro kita nunga memasuki ibadah malam passion dohot Jumat Agung, alani sude kegiatan PA seksi kategorial pungan kor dohot pelajar sidi man sohot majolo. Jala diuruti mamuse di minggu nanaengro mulai hari Selasa tanggal 2 April 2024. Napa opaton jadwal pemilihan seksi kategorial dohot punguan kor. Mulai tema dituhata nunga terpilih B sebagian pengurus seksi kategorial songinang punguan kor periode tahun 2024-2026 antara lain seksi sekolah minggu, seksi perempuan huria, seksi lansia, seksi ama, punguan kor gabungan, serenity, remaja, inahana, dohot ina gracia. Pinanggudo tu seksi kategorial dohot punguan asing naso patupahun pemilihan dope asa dipatupa mai paling lambat hari Minggu tanggal 31 Maret 2024. Palimahon ibadah malam passion. Laho manumunomu parningotan hari hamamaten itu hata Yesus Kristus di patupahuriata do ibadah malam passion selama 3 hari berturut-turut hari Selasa, Rabu, dohot Kamis tanggal 26 sahat tanggal 20 Maret 2024 masuk pukul 10 sia 30 wib. Pinangido tu sude ruas ni huriata. Suang songoni di sude punguan kor. Asaria mandohoti acara ibadah passion ni. Panopon ibadah Jumat Agung parningotan hari hamamaten itu hata Yesus. A. Ibadah Jumat Agung anak sekolah minggu. Di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024, ima hari hamamaten itu hata Yesus di patupahuriata do parmingguan anak sekolah minggu masuk pukul 7 wib. Pinangido tu sude natoras anak sekolah minggu asa mandasdase i anak petai ro marsikola minggu. B. Ibadah Jumat Agung umum. Di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 di patupahuriata do 2 kali ibadah Jumat Agung umum. Nah perjolo ibadah pukul 7 wib berbahasa Indonesia sekaligus perjamuan kudus. Nah paduahon ibadah pukul 10 wib berbahasa Batak sekaligus marulaon nabadia. Nah papituhon ibadah ulaon naohom. Di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 dimulai pukul 10.04 wib di patupahuriato ibadah marulaon naohom. Pinangido tu sude ruas ni huriata asaria mandohoti acara marulaon nahohomi. Pawaluhon ibadah pesta Paskah A. Buha-buha ijuk. Di hari Minggu tanggal 21 Maret 2024 di patupahuriata do partangyangan buha-buha ijuk masuk pukul 5 manogot wib maringanan di bagas gerejaon. Pinangido tu sude ruas ni huriata songolinang anak-anak sekolah minggu asaria mandohoti acara buha-buha ijuki. Dung sidung acara buha-buha ijuki pinangido tu sude anak-anak sekolah minggu asa masuk
tu ruangan horong masing-masing, laho mengikuti acara perlombaan Paskah. B. Ibadah Paskah Parjolo. Di hari Minggu tanggal 21 Maret 2024, ima pesta umum Parjolo di Patu-Patu Huriata Parmingguan masuk Songon Nasomal. Ibadah pukul 7 web berbahasa Indonesia, ibadah pukul sia 30 berbahasa Batak, ibadah pukul 10.06 web berbahasa Indonesia. C. Ibadah Paskah Paduahon. Di hari Senin tanggal 1 April 2024, ima pesta Paduahon paningotan Ari Haheheon itu Hata Yesus di Patu Pahuriata do Parmingguan masuk pukul 10 sia 30 wib. Sia pesta Parheon seksi perempuan Pondok Bambu. Di hari Minggu tanggal 21 Maret 2024, ima pesta Parheon itu Hata Yesus laos di Sadre Ido di Patu Pahuriata pesta Parheon seksi perempuan. Alani parsidohot donasida makobasi ibadah pukul 7 dohot pukul sia 30 wib. Antara lain manjahatikting, papungu pelean, dohot penerima tamu. Jaladung sidung manjahatikting di pasaat matiki tu pengurus seksi perempuan laho mangalehon kata sambutan. Napa sapuluhon ucapan terima kasih. Para haro dut sude ruas ni huriata pasaton moleate tu keluarga NN naung mangalehon 5 botol anggur perjamuan kudus ima tu keperluan acara maluan nabadia di Jumat Agung. Saya di pasu-pasu tuhata ma nasida dot keluarga. Nap 10 sadan ruas namar sahid di bagasan parsahito do ruas ni huriata na parjolo amang Insinyur Aron Chandra Hutasoit yang sedang dirawat di Rumah Sakit Premier Jakarta kamar 508 ruas sektor Sada Wiktolu. Na paduahon Chelsea Boru Tanjung Boru ni Amang R Tanjung Inang Boru Silitonga dirawat di Rumah Sakit Yadika ruas sektor Tolu Wiksia. Na patuluhon Alex Tanjung anak ni Amang R Tanjung Inang Boru Silitonga dirawat di Rumah Sakit Yadika ruas sektor Tolu Wiksia. Tabuan ma di bagasan tangyakta asa tumibu hipas di lala rohana sida. 10 hon parhepengon. Pelian tuhuria 7.333.786 rupiah. Pelian tu pusat 7.106.470 rupiah. Pelian tu desa 4.306.500 rupiah. Transitori 400.000 rupiah. Pungu masude 20.006.756 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhata masude pakobayosun dohot peliani, bahen sangap dohot puji-pujian di guarni tuhata. Marende kor gabungan diuduti kor lansia.
Amin di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Tapi ukma suara ni dibata turpuk jamita di minggu Palmarum di minggu Sadarion imana tersurat di Evangelium Matius bidu 20 sada memukamai sian ayat sada sahat ro di ayat 10 sada. Evangelium Matius bidu 20 sada memuka sian ayat sada sahat ro di ayat 10 sada. Ta payhuti hutma dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem dungi lahomad dapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor bet pagi mardonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus isianna dua halak nin nama lahomahamu tu sosorna di jolo munaan mamitor jupang hamu madisi tabat haludi sada rap dohot anakna har-hari jala tugu hamu mai tuau jadi molo tungadong namadok atana tuhamu alusi hamu ma nariko doi di tuhani dungi pitor luason nama. Alai masa pe si songoni asa jupang nahina tahun ni panurirangi. Pabuah hamuma tu borusion. Idama naroma rajami manopotho. Nalabok do rohana. Halu di dohudulanna dohot anak ni halu di buban. Dungi lahoma kasisiani patupahon nanidokon ni Yesus tu nasida. Dibuan nasida mahaludi dohot anakna. Dia pehon ma ulus nasida tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Deba sianna toropi pahebakon ulus nasida tu dalani. Nadebanari manalikia ka rating nihau jadi di paserakon tusi alai sudena toropi akan na dijolona nang na mangihu siapu dipe mangolopolopon hosiana di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite-hite guarni Tuhani hosian nama digijang. Jadi dinabongoti ibana tuhuta Jerusalem gaurma na sahutai akanin nama isedo halaki. Jadi di padok na toropima Yesus panurangidui nasian huta Nasaret na di luat Galilea ido ianggo sahatna. Amua kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus minggu Palmarum do Sadarion minggu parpudi adorang so masuk hita tuari parningotan na buluni ima parningotan di hari hamamate ni Tuhan ta Yesus. Somaldo di godang huria di guari minggu Palmarumon minggu nahohom. Dangadong hanak nama bain pesta di si lumubima di bona pasugit molonunga tari parsahat tu minggu Palmarum. Manang na mangadati pe manang na perkawinan pe dangadong na patupahon na songoni diaka molonunga mamulus minggu Palmarum.
laos torobdo di tengah-tengah ni minggu palmarumon nang hadirion ni halak Kristen namar puasa. Jala jojodo minggu palmarumon diguari minggu nasokal. Tujuanna asa lamnal-nal dihita. Si taonon ni Jesusi. Alanima hamwa kadongan nahina holongan taujima laho mamuti-mutihi manang napiga-piga sian turpohon nagabe jamita dihita. Na parjolo didok nakin narodo Jesus marsihudul di atas ni haludi. Dada di atas ni hoda si hapas pilih. Oma na patikoson pikiran ni natoropi. Buasa tadok patok patikoson pikiran ni akan natoropi. Ai dihirim nasida. Ia Yesus ima Mesias politik. Nanaing memimpin nasida. Dada holan dohonota berdemonstrasi alai manguluhon nasida. Lahu memberontak. Patupa revolusi. Lahu mangalo penjajah Romawi do. Asa pasuangon namuse harajaon ni si Daud ima opunasida. Di patikos Yesus mai. Tutu ibana do Mesiasi. Jala naeng mabuan haluaon. Alai dada haluaon politik. Dada haluaon sian Romawi. Alai haluaon sian penjajahan ni dosa. Doho sibolis do. Jalaido na naing taluhonon na. Jalaido nakin marsihudul do Jesus di atas ni haludi. Jadi haludi ima simbol ni haserepon ni roha. Kelemah lembutan. Marhitei nanaing dohonon ni Jesus. Ia haluaon nabi nuannai. Dada dapoti marhite huaso. Dada dapoti marhite kekerasan. Dada dapoti marhite perang dunia. Alai marhite namangalehon hosana do. Pamelehon ni dirina do nanidok na disiha muakadongan. Jalaidok nakin dina masuk Yesus tuhuta Jerusalem pitor sepentado na toropi manomu-nomu. Dipaserakon nasida ma akka daun palem. Dipaserakon nasida ma ulos nabi gabe dalan ni Yesus. Songon na menyambut hadirion ni sahalak raja. Jalaidok nakin huhu di jauhon. Hosianna dianak ni Raja Daud. Pinasu pasu manaro marhite-hite guarni Tuhani. Hosianna. Hosianna marlapatad doi asiroham. Palua mahami saunari. Idolapatan ni Hosianna. Selamatkanlah kami sekarang.
Ido lapatan ni Hosianna. Ido penyambutan tu sahalak panglima perang namulak sian parporangan jala monang menaluhon musuh. Ima Yesus. Dia adalah panglima perang. Nama naluhon huaso ni dosa. Nama naluhon huaso ni sibolis. Memang amua kadongan na hinaholongan. Songon nata ludu Yesus satokin nate. Buasa taduk songoni mate dui bana. Mate du Yesus dipersilakon. Dungi ditanum. Masuk tu Banua Toru. Alai ta ingot mahamua kadongan naholongan itu adalah merupakan strategi dari Yesus. Wasa tadok songoni ala kuburan ido nagabe markas ni sibolis ade. Kuburan itulah yang menjadi markas besar ni sibolis. Tu sido ibana masuk. Tuasarna ido ibana masuk. Jala ido nakin lausima di pamati. Lausima di ropukon. Ulu ni sibolisi monang no Yesus marhite haheonna. Alanima hamua kadongan na hinaholongan. Yesus adalah merupakan panglima perang kita. Si tiop kucini Banua Torui. Dada besi bolis. Alai Tuhan Yesus do jala hamatiani dada be si habiaran. Alai nungagabe gerbang. Nungagabe dalatta. Masuk Tuhan uluan sisa liling ni lilingna. Amo kadongan na hinaholongan. Namangihut ma. Nagabe jamita sian turpuhon tuhita. Dipatuduhon do tuhita. Gaya kepemimpinan ni Tuhan Yesus. Nabui gabe tiruan dihita. Dia mai. Didok nakin marsi hudul dihalu di dua ibana. Dia bukan menggunakan kuasa. Tetapi patuduhon pemimpin na serep roha. Nalabok do. Ido na pinatuduni haludi. Kita diajak Yesus melalui firman Tuhan dalam Minggu Palmarum ini. Olo mahita gabe pemimpin na serep maroha. Jalan alabok. Ada taide do. Saya dong do pehalak di partikian nuaingon. Molonunga dong huasona. Mamitur lomo-lomona madok sido honon nate. Tarlumobi matuak kabawahan na. Tapi sasitong na, molodong dope pemimpin na berlagak bos, nga ketinggalan zaman gaya kepemimpinan na songuni ati. Tetapi pemimpin di zaman modern ini yang diinginkan adalah seperti Yesus. Pemimpin yang rendah hati, pemimpin yang lemah lembut, pemimpin yang ramah, pemimpin yang sederhana, jala nasirib marruha. Pemimpin yang rendah hati, yang ramah, sederhana, dan lemah lembut.
Itu adalah kunci keberhasilan jangka panjang. Pemimpin yang seperti itulah yang diminati sekarang ini ke depannya. Porsia mahita di siamu kadongan. Pemimpin yang seperti itulah yang paling banyak diminati orang di zaman sekarang ini dan ke depannya. Namangihut mahamu kadongan didok tuhita di bagasono bason naulu berkorban di siaho Yesus do dirina disilangi lahoma kokop hita jolma pardusa. Itulah yang menjadi pemimpin yang sejati. Pemimpin yang sejati. Mulut ajaha di Yohanes 10 ayat 10 sadai, Yohanes 10 ayat 10 sadai takas do didok disi parmahan nadinggan roha imanaolo maniahon hosana makokop donganna. Gembala yang baik adalah yang mau mengorbankan nyawa bagi orang lain. Apa yang mau dikatakan kepada kita? Songoni manyian hita nagabe pemimpin nate. Unang pemimpin nagabe mangocok mudar ni anak. Unang pemimpin namanoro gaji ni bawahan manang perkerejuna. Molo pemimpin amai di tongah-tongani keluarga unang maholan na pasudahon balajo niaka nariko di anakko nati. Molo pemimpin. Lalu yang berikut ibu bapa dan saudaraku yang kekasih sian terpohon taida. Ia Yesus tai ima sahalak ahli strategi do ibanati. Dan orang yang mau mengikut Yesus harus mampu membuat strategi. Lumobima laho mangadopi ngoluo nanti. Kita harus mampu membuat strategi untuk menghadapi hidup ini. Buasa tadok songoni di boto Yesus do. Nunga torop halak nanaing mabuak hosana. Akasaduse, Parise, si boto surat, dota kasih Tuhan ni malim ni Yahudi. Mereka semuanya sudah menyusun strategi. Lahu manakup dohot pamatehon Yesus. Jala memang naing sip-sip do bunuh nasida. Unak pola do ngakana botosa. Dari mana kita ketahui itu? Dari sikap mereka supaya Judas disuap. Artinya hidup daripada Judas menggunting dalam lipatan. Alai taida madang mabiar Yesus di si. Yesus itu tidak mau ditikam dari belakang. Yesus itu tidak mau melarikan diri. Alai ima dipakai Yesus. Yesus memakai strategi yang lebih jitu lagi. Iduban naro Yesus bongot tu Jerusalem. Rap dohot akan atorop. Molope tung bunuon ni komplotan niya ka Saduse, komplotan niya ka Parise, komplotan niya ka Siboto Surati ibana, nunga takas di bering akan atoropi. Dia bukan mati konyol. Makanya kita pun harus ada strategi. Songon nabi ni Yesus, nunga taida, torop do halak nuaingon na somakalomohon hadirion ni halak Kristen lumobi ma di tonga-tonga ni bangsot tao nanti.
Artinya semakin banyak tekanan-tekanan bagi orang Kristen. Tetapi kita diingatkan supaya jangan takut, unang mabiar. Kita sudah dibekali oleh firman Tuhan kalau kita baca apa yang tertulis dalam Yohanes pasal 16 ayat 33. Untuk menghadapi hal-hal yang demikian. Mulai dari Yohanes 10 ayat 33, ha porsuhodo jabar muna di portibion, alai pos marohamuna, alai pos marohamuna, nunga talu hubain portibion. Aku telah mengalahkan dunia. Amaka dongan nahina holongan doho jepek doho num matutungat-tungat tadi bagasonom bason. Kita akan mampu memenangkan kalaupun terjadi penindasan-penindasan bukan dengan demonstrasi tetapi harus dengan keunggulan. Tetapi harus dengan keberlianan, tetapi harus dengan kesetiaan kepada Tuhan kita. Alanima siulaut tasongon natoras kita di bagasono bason. Bagaimana kita membangun generasi penerus manangaka pahuputai menjadi pahupu, anak yang cerdas, anak yang unggul, anak yang berlian dan setia beriman. Molongungan nasongoni taingot ma pasti kita akan diperhitungkan. Pasti kita akan disegani. Tapi memang sudah hita halak batak. Songonet dini sinahum situ morangi ati. Ugogo pemacari, harian nang budari, holan pasikolahon geleki. Pasikolahos sa tibo-tibo na. Sikak ni natolap guguki. Itu hadirion ni halak bata kati. Na mangihut mahamwa kadungan didok nakin di bagasan terpuhon dinamongot Yesus tu Jerusalem disuruh nasi dalah mangalap haludi si hudulonna jalawoddo tonana molo didok na punasai laut wahai dok ma nariko di Tuhani dok tutudo olad didok songoni pitorolo do mangalehon na punasa. Dia mau rugi paluahon na dong di bana alaniaha ala nariko di Tuhani. Songoni manian diaka naung manada pasu-pasu na pinasaha ni di bata. Ketika kita mengenal berkat-berkat Tuhan dalam kehidupan kita ini, nuaing molo dipangido tuhatai nadong diho amanginang didok suruh-suruan na nariko dituhani dui ahadu alusmu. Bukankah itu sebuah kehormatan bagimu bila Tuhan memilih milikmu menjadi keledai tunggangannya memasuki Yerusalem? Bukankah kehormatan dan sukacita bagimu bila Tuhan menggunakan hartamu, menggunakan bakatmu,
menggunakan waktumu, menggunakan suaramu, menjadi alatnya, menjadi keledainya untuk mewujudkan rencana keselamatannya bagi dunia ini. Mungkin paling sering bila Tuhan meminta, kita hanya melihatnya dari segi kerugian. Bahkan mungkin merasa kehilangan milik. Ujungnya, tabai maka alasan-alasan untuk membenarkan diri, untuk tidak memberi. Tetapi kita lupa, bukankah Tuhan jauh lebih penting? Bukankah Tuhan yang memberkati kita? Bukankah Tuhan yang memberikan segala sesuatu dalam kehidupan kita ini? Bukankah Tuhan mampu mengembalikannya dengan berlipat ganda? Alani lehon ma nariko dituhani. Amin. Martang yang mahita. Mauliati maruhanami dihuali jahuba di bata amanami. Para siroh hajala pardinggan basa. Marhite hatam namak kubasi diri nami di minggu passion. Idama narodo rajam tumopot po. Mauliante ma Tuhan. Molo di luas hamil mangaradi diri di bagason bason. Laho manomu-nomu. Di parningotan di panaunun ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di hau pinarsilangi. Laho humokop hami. Sian dosa dohot hamatiani. Patau mahami. Makubasi diri nami di bagason bason. Laos hubungan kami matu adupanmu Tuhan, sadok program-program dohot nanaing si hubasan di tengah-tengah ni huriami. Asa di bagasan habisuhon dohot hatauon saluhuna parhaladum nang ruas ni huriami. Pasu-pasu ma Tuhan, hadirion niya kadungan nami, na di bagasan hagalion ni pamatang ala niya kaparsahiton, manang napiak di tengah-tengah ni bagasna, manang na di rumah sakit pe, manang sahit nong liling pe. Lehon ma Tuhan gugu, dohot di hamamalum niya kaparsahiton. Secara khusus di amanami Insinyur Aaron Chandra Hutasoit, nong mulak tu bagasna di nong medalani operasi, laos pemulihan manuaingon, lamar tabatabba magugu pasahatonmu dihadirion ni amanami. Songonima di anakon nami Kelse Boru Tanjung, Alik Boru Tanjung, lau songonima Deborah Nasia Boru Hutagaul. Natongondo penuaing Tuhan dirawat di rumah sakit. Pasu-pasu ma pakubasion niya ka dokter medis. Na manangani parsahiton nasida di bagason o bason. Tabay Tuhan, amamalum niya ka parsahitonim. Asabuhi kami muserak mamuji-muji pasangapon guarmu na badiyay. Di ruas ni Huriam, na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon. Sian Minggu 24 Maret, Satu Sabtu 30 Maret 2024 torop nasida 22 halak. Sian hodo Tuhan di jalo akadungan nami yanakon nami gajang ni umuri. Lau songoni manang hahi pasoni. O suruhan nami Tuhan, pasu-pasuonmu nasida asaga besi gajang umur. Tabaumu gugu dot pangurupion nasian ho. Pasu-pasu nasian ho, las ni roha nasian ho, lamadalanya kaningulu na pinasahat midupi.
mauliati madiho Tuhan. Pinuji pinasangap maho disudia ka pasu-pasum jala bohali hami Tuhan di pardalanan ninguluna pinasahat midope di bagasan pangurupion padonganion dohot pasu-pasu nang lasni rohana sian ho. Mauliati madiho Tuhan. Amin. Mari dimahita laos mardalan ma pilianta. Tatangnya kon ma piliata tuadupan ni di bata martangiang mahita. Ali di bata manamin na di banua gijang hodo haruan ni saluhut seleho-leho nadinggan dona saulibasa na maliutus. Upasahat hamima sian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu
di tengah-tengah ni huriam doho di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok maulianti tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang say penerbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagum. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasau rumah damena tu todim. Oras madihita, selamat hari Minggu.